Settembre si questo è un bambino sei un bambino un bambino ho visto taxis di tutti colori amarillo, verde e verde e rosso vai a Pata Lìa vai a Pata Lìa in inglese Pata Lìa non lo so non lo so mio nome è Manuel e sei Anirut mio nome è Anirut mio nome è Anirut Anirut mio nome è Manuel Manuel o Manu Manuel ok qui qui Manuel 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 mio nome è Antonio Antonio sì, ahi ahi Vicente sì, ahi ahi che che sono io che io No grafica, molto bello No, ok My wife grafica Recommendation Sister, I need you too I need you too I need you too Ma già You ma già Are you from what country? What country? The street America No, Spain Where are you from? From Spain Spanish Spanish Flamenco Oh, Spanish You too Europea Come Can you tell me To be a zoo Like they're You too You too But here Grazie a tutti.